ya presentes acá los amigos, todos los presentes, todas las agrupaciones, listos para el aniversario de los Pelones, los number one. Ey, ey, dos. Nos falta tiempo para decirnos te quiero. O tal vez se nos olvidó, siendo sinceros. Y una flor, un beso de amor, un día con otro color. Somos los grandes de Cris Vargas. Acá andamos ya preparando todo para estar al rato participando con el anfitrión. Las sorpresas, tenemos buenos temas, los que estamos lanzando últimamente, que gracias a Dios hemos tenido aceptación. Esa es la sorpresa, y por ahí sorpresa para toda la gente que va a estar, principalmente a las madres que también van a participar con nosotros hoy en su día. Qué bueno, importante, amigos músicos. ¿Contentos con Don Cris? Contentísimos, amigos, estamos acá ya para festejar el 20 aniversario de nuestros amigos los Pelones, puros reyes de Oaxaca. Estamos aquí, somos los grandes de Cris Vargas, amigos. Sí estamos tratando de hacer algún estilo diferente, algo diferente a todo lo que hacen los demás compañeros. ¿Para qué? Para tener seguidores y que digan es un estilo propio. Muchas gracias, amigos, y les deseamos el mejor de los éxitos en esta noche pletórica de mucha música perrona. Gracias. Gracias. Buenas tardes. Al rato nos vemos. Gracias. ¿Sí me escuchas, Juanjo? ¿Me escuchas? No, o te doy un poquito más de volumen. Es de Álvaro.
Saludos al compa Bananas. Ya presentes acá los amigos, todos los presentes, todas las agrupaciones. Listos para el aniversario de los pelones, los number one. Ey, dos. Nos falta tiempo para decirnos te quiero. No tal vez se nos olvidó, siendo sinceros. Y una flor, y un verso de amor, un día con otro color. Ey, sí, ey, dos, y cuchicharrón, 2, 3, 4, Campo Poli, el compa Nene, compa Batería, saluditos, Campo Poli, ahí estamos presentes ya también, poniendo de su cosecha. Ay, mi trabajo, dicen por ahí. No te voy a decir quién porque luego se van a... Saluditos, 2, 3, 4, 5. Inge Chicharrón, 2, 3. Ahí queda, ¿eh? Mi amigo Álvaro, vocalista de Los Rayos, muchas felicidades por los 20 años de carrera artística. Vaya, impresionante, 20 años. Y sigues en el gusto del público. Gracias a Dios, a la gente que le gusta la música. Bueno, también le hemos echado muchas ganas tratar de sacar música para el pueblo, para la gente, porque a nosotros nos puede gustar otro tipo de música, pero hay que sacar música para la gente, para el pueblo, porque ustedes son los que nos tienen arriba y nos pueden bajar también. Así que pues los esperamos al rato. Ya estamos acá listos en aviación, en el campo de aviación. Nos movimos tantito nada más, pero aquí estamos en el mismo lugar. Al rato se viene Lo Bueno, Viri Sandoval y los demás agrupaciones que ya ustedes ya saben. Y pues Los Pelones, 2 horitas de pura música, puros éxitos, recorriendo los 20 años de trayectoria de Los Pelones. Compa Bananas. Saludos, amigo, gracias. Ahí estamos. Saludos para Octavio Castro, a todos los seguidores de ahí del Face. Gracias, guapa. Ay, gracias. Bienvenida a Guajuapan. Muchas gracias. Ella es Viri Sandoval, quien viene a actuar musicalmente hablando con Los Rayos de Oaxaca.
aniversario. ¡Buenos pelones! Saludos, muchachos. Voy atrás del animador número 1 de los Rayos de Oaxaca, que hubo un receso y regresó otra vez. Amigo, ¿cómo estás? ¿Todo Pues bien? estamos, Ya listísimo para la fiesta grande. Pues ya preparándonos y todo, ya checamos audio y toda la cuestión. Luego a toda la gente que está viendo la transmisión, muchas gracias. Pues esperamos un ratito. Ya sabe, tráigase a toda la banda porque el evento es gratis para que pues disfruten, festejamos los 20 años y aparte pues festejamos a mamá. Que la pasen con nosotros muy chido. Gracias, amigo, suerte. Saludos. Muchas gracias, sí, hasta luego, saludos. Estoy con el grupo El Nuevo Líder de la ciudad de Oaxaca, acompañando hoy en el aniversario de los Rayos de Oaxaca. Muchísimas gracias por la invitación. Aquí estamos muy contentos porque vamos a participar en este 20 aniversario y esperamos contar con la presencia de todos y cada uno de los amigos que conocen al grupo y los que quieran escuchar las canciones de El Nuevo Líder en esta ocasión. El Nuevo Líder, canciones y proyectos que tengan ahorita a la mano para publicarlo. Vamos, en este mes vamos a estar trabajando por el estado de Oaxaca y nuevas fechas más adelante, pero hasta la mano no nos dan. Pero muy contentos por estar aquí y los invitamos a todos que hagan acto de presencia. ¿Alguna sorpresita que le presenten al pueblo mexicano hoy? Pues aquí traemos nuevos temas nuevos para que nos apoyen en las redes sociales, allá en YouTube, en Facebook. Ahí están todas las plataformas, esperamos que nos apoyen. Muchas felicitaciones y un saludo para todos ustedes. Y el grupo es... El Nuevo Líder. Nos encontramos con el grupo Los de León. Somos grupo Los de León. Los invitamos que se jalen ahorita con nosotros aquí al 20 aniversario de los Rayos de Oaxaca. Aquí a mi compa Octavio Castro, que ya está con todo el pinche con todo el flow. Porque trae aquí chelas, nada más que no quiere demostrar su bolsito. Yo voy a decir que trae chelas. Y marrazo de aguardiente. Porque no quiere demostrarlo. Pero los invitamos, somos Grupo Los de León. Los invitamos a que jalen hoy, sábado 10 de mayo, todas las madrecitas. Por favor, jálense acá a bailar. Sorpresas para el público hoy que presenten ustedes con la música. Hoy hay un show especial para las madrecitas, un show especial, canciones para ellas. Vale, muchas gracias y mucha suerte y felicidades por compartir este momento con los Rayos de Oaxaca. Saludos, muchachos, Los de León. Los de León.